Wakomoro wangalizi watukufu waheze mbawa za matangazo zontsi pia zahe daula ya Komoro, ranyi mlio undani, mzidungao wakati nda unu wo, ranyi mlio pvondze, ngaridjo kaya, siasa isa ibula ila ya mtsandzani na pvanu rizambao, ngaridjo kaya mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Azali Assoumani, hahantsi ye sirikali ya mwando yahahe baanda ya warewa zenyi tsaguzi ye tarehi 14 ya omwezi wa janvier, mwaha 2024, leo, randzi usiku wa djana tarehi 1 ya omwezi wa juillet, hahantsi ye sirikali ya nyumeni. Leo, e makadre walio harumwa ele djera la Hamahame, ikao wao ndo madhwamana wahe coordination yahe parti CRC, wadja ho mtsandzani ili wadje wadjitamke holiho nde zalaiyana ne namna ye raisi wahe daula yatsudiwaza le bavu la Hamahame lilio ho tengweni. Pvao, coordination yahe ntsi ya Hamahame ladhima wadje pvao, wadje warongoze Wakomoro, warongoze e raisi wahe daula, he maferesho yahahe. Ngaridjo waishiliya harumwa e maoni yahao pvanu rizambao. Kwezi wangalizi watukufu, mlio harumwa zintsanantsa za ha ulimengu, ra hunu masiwani, ra pvondze, mashababi, washe na waume, majournaliste watukufu, rimparani pvanu, le tasi la leo linu, he le dzina lahe coordination ya Hamahame, ili ridje ridjalinye ne politique générale ikao nde irenyeo harimwa entsi yahatru e makati yanu. Nge e point de presse yahatru inu ngedjo hwendesiwa ni wananyasi waili wahe coordination. E mwanamshe hatru, Mariama, ikao ngudjo rongoleya le tengwe la genre lahe e Hamahame, he furaha rilo nayo, nane Ngazidja kamili, nana e mwananyasi coordinateur Munir, ikao ngudjo onesa, ngudjo jimlisa ze fikra jimla zahe coordination yahatru. Apvo nge nyi wandru mrangaliyao, ngarimshukuriyaoni, ridja pvanu, ha udja mhuwa, rimoneseni ze fikira rilo nazo harimwa le bavu en tant que madhwamana wahe coordination yahe le djera la Hamahame. Assalamu alaikum watukufu. Ridja pvanu ripveshe marahaba he furaha na raha rashelewa nayo usiku wa leo inu harumwa ye ntsi ya Komori pvamwedja ne le bavu la Hamahame. Na ushukuriya raisi wahe daula ba eka rirantsi si genre. Minhu haka uronesa le pidja le gouvernement yarehezao djana kadja rirantsi si wanawashe ba ngasi mengoni mwa wapezeo harumwa e gouvernement inu. Haizo ridja pvanu leo ridje rifurahi ha furaha na raha na ubaliya furaha ya kibavu la Hamahame. Nibeliliye genre yahe le bavu la Hamahame na ne coordination ya Hamahame, ridje rifurahi pvadzima ba karidja rantsiwa, karidja paro rantsiwa, karidja rantsiwa tsi bahi tsena. Ye furaha izidi ha uka leo, ramba ukana ngaridjo kaya ma jeunes, hazirenge ya miadi, hazitimizi. Haizo ngamdjo henda na unika coordinateur wahatru yarionese mbapvi ye makalima yarantsiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndani ndo himidiya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ukaya rila pvale, sha yando ukaya haina mwanadamu ngu amini ukaya haina Mungu yandzao, ba izo ufanyishiha. Ndo kari amini ye kudra, ikao Mungu nde uniko, haina yandzo yamnike. Na ufaume mndru katsolala mndru ya uhundra, sha Mungu ngudjuo ye mndru ikao ndo yabidi yamnikeo. Mungu harini ngudjuo zila dua ikao ndo riombeyao, idjo ka mwafaka ne ntsi inu, Mwenyezi Mungu yarinike. Apvo nge bidi riamini ya uka wakati renda harumwa nyi tsaguzi, radja renda harumwa investiture, apvo la shaka fihi pvaparaniye wala wandru ikao watukubaliye djahazi. Mwenyezi Mungu adjaaliya, ngarishukuriyao, ha ukaya kamtsi wadjeni, karitsi wadjeni. Rienshi madudja mendji, haina usiku ngapvatsi ngo hambwa, haina usiku kazina ufanyishiha. Inge Mwenyezi Mungu hapva huwandro, ya uka wandru waridi wakana hamu na huba, ya uka usiku wa djana, riuparise uharumwa masiwa yo mane. Inge alhamdulillah ngarishukuriyao, yo nde furaha ya mwando, Wakomori rilo nayo, ya wakati riwaswili harumwa gouvernement, ye hantsiwa kirasmi, haina mndru yakaulindiya, ba hata wala wandru ikao wamba kazina ufanyishiha, kena ufanyishiha, no djana alhamdulillah, wandru wakaulindiya usiku wa djana. Ingapvo usiku wa djana watukufu, ula usiku mashuhur, ikao rika huandza, Wakomori kamili wakaulindiya. Heza djiri watukufu, ikao usiku wa djana ye gouvernement, mheshimiwa wahe daula, mbaba mlezi wa ntsi inu, hende na uonesa ila vision yahahe ikao ndo wandru wabaliyao ye gouvernement ya mwando yahe inu, uharumwa maha 5 idjao. Yo nafasiri zindji, haukana yapvo ndrongoo zindji zifikiriwa, wandru wendji waka baoni, yapvo la shaka fihi, wandru utsungua, watsungua wende hata warenge décision ya mwiso, mze ngari amino kana mze, namna ikao ndo yatsungua wandru wanu, hadjafikiri nayi, Mnyezi Mungu pvaha hadjo wanika thawabu, wandru ikao ndo watsungula usiku wa djana, wasikini yentsi yinu, waipvehe pvanu ikao, wakomoro wendji, wahutadjiyao. Hauka imana esha ndjima yafanyisha djana. Imana e slogan ya mwiso yinu rebaliya. Yahe renouveau. Inu namna ukana leo rikubali uka ngarandzo, opvahanu ikao ndo randzo riwaswilishe ntsi yinu, harimwa emaha mitsanu ragabini yinu, wakomori wahisi, waka karta harimwa tabiri, waone zitrendwa ikao, ndo raisi wahe daula ikao nguzazimiyo. Iyo nde mana ikao ngareshelezao, wananyasi ikao ndo waone bahati djana. Hauka wendji wapviri pvanu. Wanu ngwao pvanu, ngwadjo roha maudu. Haina mndru ya marqué histoire yahahe. Haukana mwone zafanyisha djana, mbaba haonesa, zile ikao nguzambo haina usiku. Ya uka ngurinikwe bahati si wanazidjana. Enge apvo ngasina twamaya ndziro ikao rirwaya harimwa entsi inu ribaliye. Ze twamaya zaho wakomori, ngizo ne mazabali. Enge c'est à nous de voir. Enge riconfirmé wo zinu ikao ndo mbaba harambiyao, au ngarambao wandru tsi ndasi. Iyo nde mana ikao si wananyasi, wananya wa kamili, ikao ndo ralawa harimwa le djana la Mahame, ho djimlifu watru, ikao rihundre bahati ya uka ritsungulwa, ribaliye politique générale yahe bavu iyo, usiku wa leo nilishona na furaha, he mwanadamu ikao ndo ranikiwaye, haina mndru ya hadja si umrenga, haina mndru ya hadja parce que izo amri, ngasi pvanu harimwa amri, si unikiwa mndru ya ribaliye harimwa djera. Apvo la shaka fihi, rinikiwa mndru djana ya ribaliye. Ye mndru wa ikao ndo ranikiwaye, wa isi mndru ikao wadjusa wandru kuni hanikwa ze dhwamana zinu. Sha we mndru ikao mongoni mwe fierté rilo nayo. We mndru ikao rikana sina herende he mindru. We mndru ikao rikana sina herilembele ya magari. We mndru ikao rikana sina herisindihana. Hata leo Mnyezi Mungu hamtsungua, mbaba hamba ngotrendeyo, harimwa ye politique générale yahe ministère ya affaires étrangères. Enge apvo ahbabi fillah. Ngari wombelao ndo ye mwananyasi woyi. Yatsinde twamaya, wandru ikao ndo wamtsungua. Haukana apvo fikira zindji zikaya, sha ye raisi wahe daula hamba ngumtrendezo. Izo ndjo harimwa mwanadamu woyi, woyi mndru hahundru bahati kana harimwa wandru watsungulwa, nge mwongoni mwa wandru ikao watsungulwa he domaine yahe. Yapvo mndru ikao nge wa domaine, na mndru ikao ngondo yarenge dhwamana za ministère, yaifikiriye, wandru wakwatsi sawa. Enge ngamuamini ukana, etashi yahahe ketsi nyangu, sha ngamuamini ukana Mnyezi Mungu kariha mndru mndzo, atsodjo shinda yahurwa. Yo nde mana ika ngarimwombeleyao dua, insha Allahu, yake mndru wo ushinda, yapvanguwe matsozi, au yazime matsozi, yahe she idara shinu, yashinde yanike image, le daho linu, harimwa wo ulemengu, ikao ndo rilo nao unu. Enge ye, harimwa pvanu, amada pvanu, ngarimweshelao marahaba, wandru ikao ndo waritrendeya pvanu, wahantsi ze structure zinu, hata ridjedje riwaswili pvanu. Na upvoshiya marahaba, wandru ikao rikana ndasi nao, ngasi ndasi nao. Ngarikana ndasi nao maudu. Parce que ngamdjuao uka Hamahame, ilo bavu kuu sawa ne mabavu yontsi piya. Ngamdjuao ezi zingirika ndo rilo nazo. Riombao Mungu ikeye, wandru ikao ndo watsoka weyatrende pvanu. Parce que pvanu weyatrende, ngutsoka ulungwa. Ni wandru wasaya, wake harimwa zila vision, zahe mhuu wahe daula, harimwa le djera la Hamahame. Sha wende yadjaliwe kiyemba. Riombe Mungu, insha Allah, yakena wananya, wadjo mdunga dingoni, washinde ila mihima ikao ndo iliyo harimwa bavu ya Hamahame, nane masiwa yontsi piya, ze twamaya ikao ndo zilo harimwa wakomori, shinde ziparahanihe harimwa wandru hama nda pvanu. Enge ye inu furaha, ya uka e gouvernement djana namna kauheya, iheya ndro, karina hamba iheya nayi, hauka iheya ndro, hauka isi mashababi, rirenge devant hakuyu, harimwa wandru ikao ndo waka ufikiriwa, enge yapvo ngarombao dua, insha Allahu, wandru wao, washinde wasushe djahazi inu, opvahanu ikao ndo ya gabili. Yo tsi fasiri ukaya ka mndru nga harimwa gouvernement hama nda inu, ikao mndru ngo ndo hale dara, hauka nke djahana dele. Ngarizidjuwao, ka mtsudjuwa uno mwali yo, maudu aswa wontsi. Izo rombeyao dua ye mwananyasi ikao ndo rambaliya. Apvaha inu ndo yaritrende, ngariombao dua yatsisihe, sha yahe, yaridi yahundre wananya. Watsoshinda yawapange, hapvo ridjuwa uka wandru waongwao, hauka we mndru ikao watrendwa ni wandru masapanga, ikao wamwimiliya djana, wadjo mwimiliya leo, hapvo yawamiliya djana, lazima pvao wamwimiliye, yadjo hundra wanashe wahe sina, pvahe maudu, yashinde pvahe yawapange, no ile bavu ikao ndo rimilikiyo, harimwa e siasa yinu jimla, ishinde ike bavu yashinda iremfiya, ike sawa ne mabavu ikao ndo yaliyo, nyi watrangazadji mwari ndo kale bavu la hatru, bavu spécial. Ingapvo ngari ndo pvanu yapvo, insha Allah, ka ye miadi rirengao, ndo karishinde rirengeze bavu ya Hamahame, ike bavu ya siasa hama ne ze bavu, sasa ya, enamna ikao ndo nyinyi mawatrangazadji ikao nyuri te eza hako matsoni, rike ngaridjo kushinda rihundre mashawiri, waharumwa ezidjao, insha Allah. Inge ahbabi fillahi, karina ukawali harumwa ndrongoo hama nda zinu, donc, tsukandza rionese ye shukra, yahe mhuu wa idaula, hapvo yashinda, harumwa ye politiki yinu ya djana, hauka wendji wandza wandjiye, wendji wakahamba ngwandjiyao, no Mnyezi Mungu hashinda hadjaanliya, ye mwananyasi Mohamed Shafiu, haribaliya harumwa ye politiki, riomba Mungu, inshallah, yaribaliye, ridi riombe Mungu, inshallah, yaridi yahundre miliya ya wandru kawashinde wamtre mbinga, ili washinde wabaliye ye politiki yinu, uhandza Rabbil Alamin, arishinde, uharumwa zila mitihani ikao ndo arikalatsi zedjao, rike wandru woshinda, ridjuliye mihima, uhandza Rabbil Alamina, inshallah. Watrangazi watukufu, hama nde heli rasabikira monesani ye protocole, rayangaje pvanu, ramba inu point de presse, sha ya ngaridjo fanya mna exception, harumwa ye hadisi yinu, ngaridjo urenga masuala mayili, basi. Masuala mayili ikao ngadjo washiha heza ripara pvanu. Sha ya kabla raha ridjanika consultant e parole, ngaridjo élargisse mbapvi, rionese ukaya ma jeunes mrangaliyao, ndo wakati wahatru. E slogan yahe mhuu wahe daula, nane mazuki watru, waka ho dingoni mwahe, rawe miliya, ro masiwani, ra hunu Ngazidja, ya ukana inu ngaripangao yahe mashababi, kapvatsi ndrongoo ikao kazidja waswili. Leo ngamwonao ze wadjini tukufu zahatru, hena mndru nge hama hazaliwa. Ha mara ya mwando. Mana hindri ni, ze ahadi ranikwa zontsi piya risa riziono. Pvanu apvasa ngarilindao, randiso récolter e marunda yaheze ahadi izo. Sha ya pour un début, rinikiwa ahadi yokana inu ngedjo urumwa ne ma jeunes, na mrambiye eka ngapvo mwananyasi mdzima nomewa pvala, yesa ye hantsi e midzo mitsanu. Ngwawo harimwa midzo miraru hwenda midzo mine. Apvo nge yo furaha nkuu, ani wandru ngwa varié wa entre 30 ans hwenda 40 ans. Yo furaha nkuu parce que wawo ma jeunes ndo wandru wanomewa waridirige safara inu. Apvo nge encore une fois, nge bidiyo, ri accompagner ze actions politiques zahe mhuu wahe daula, rinike windji wa uaminifu, ze ahadi rinikiwao, hukaya kapvatsi ndrabo harumwa ze ndrongoo zinu, épreuve muyono ye masiku ya djana msheleo. Pvatsina hwendjeza zindji, ngaridjo urenga le suala la mwando, hosoni mwe mwananyasi littéraire. Littéraire. Salamu alaikum. Handani ndo shukuru ya Mnyezi Mungu, ndo yarisheleza namo usiku wa leo. Mripara pvanu, ili mdje monese e maonio yahanyu. Sha mi ngamina suala, nandzo mlitaraja mu ndo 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 ndo. Ukaya harumwa le bavu la Mahame, djana, juzi, leo, kalidja paro lawa madhwamana. Ukaya karina henda hule, sha naritsorenge djana ne leo. Djana rika pvamwe djana Mzabudu, wo mwana wahe le bavu la Mahame, hakana dhwamana kuu harumwa ye daula yinu. Uka haka mongoni mwa wana waka ukantsi harumwa ye tabu yahe mfumotsanu. Leo yinu, ola Mzabudu haroha, sha pvaridi pvarengwa mwana mwa Mahame, ngudjo karidi yakentsi harumwa ye tabu yahe mfumotsanu. Ayinu message hindri ne mhuu wahe daula, yandzo yambesheleni nyi wa Mahame, ili mrinanuwe yo pvanu, nyi wana wa Mahame mwaripara pvanu leo kwezi. La pvili. Yapvo ntsudjo unganya mwanama littéraire. Mimi ngami harumwa, tsidjohandza, holiho wanu mashababi ndo warenga ye furswa ya nyumeni yinu. Ingénieur hazionesa yapvo, monsieur le directeur, haonesa ukaya, anu wandru wandisa maha 30 hwenda maha 40. Ngapvo ndrongoo muhimu hama ngapvo message ya rais wahe daula yandzo yaipvehe. Iba tsi ndapvo yakaya administration yahatru ifu, yani, nge tapalao ngiyo pvontsi nde administration. Ibe mashababi wanu tsi ndo wadjuka henda, émission yahawo tsi ndo henda wende wa booster, walamwe ye administration yahatru, mana eka nde politique. Eka nde politique, ndrongoo wono ka, ngwao wanazidjana hakuu. Est-ce que président hafanye choix ya huka wende wa booster administration, contrairement ye politique? Tsikandza, eka ngaridinganao, ngaranyisao fikira ndzima, mdjibu oui ou non, c'est à l'américaine. Ngamzani, mwadjili ya masuala mbili mwazisa ya masuala ya mwa daula. Sha ndo kayari fanya mba utsandzi he analyse ka ondo ridjo elewa, nono habengwa hamba rambe nde hali yo, tsi nde hali iyo. Sha wo wadjo ishiya ngwadjo hamba mapvo karidjelewe zambwa. Ngamzani, e message ya mwando kaya, mwanama littéraire yo kaya, leo pvala, leo nda pvanu, pvanu nda pvala, leo nda pvanu. Mwa daula, ngam amini ukana ye fikira zahahe, au zila ahadi zahahe ka ondo alonizo. Sha ndo usana, yabaliye handani yentsi yahahe, yahatru. Ngam amino kana ngutsaho tsena yabaliye wo usawa na ile efficacité ikao ndo yabidi parahanihe, oharumwa zila dhwamana jimla zahe daula yahahe yahatru. Ikao zinu hazi ikao makati wo mndru utsaha wandru hama nda wanu, wabaliye mndru harumwa zila hazi, mndru ngusimbuho be ngo mwanadamu wangu wao. Ngamdhwani ye shuwa ya Mohamed Shafi woyi yarengwa leo, inu tsi shuwa ikao idjivuriza. Parce que woyi mndru ikao harumishiha harumwa lidaho linu, hafanya ndrongoo zindji, ngam amino kana ye mhuu wahe daula, ho ne djana ulo ne mwananyasi woyi ministre, na zila dhwamana ikao haziwonesa, na ula umdjitoleo wahahe, umnika twamaya ya uka, insha Allah, ngudjoshinda sur le plan technique yafanye hazi. Sha wadjawe bahati yaridi ilona ya mwananyasi woyi wa leo woyi, woyi mndru ikao zama ndo pvanu, woyi mndru ikao hasindiha magari, hasindiha dale meleya. Yapvo ila hawa ikao ndo iliyo harumwa ledjera la Hamahame, imwananyasi woyi katsi mdjeni, imsudjuwa pvaha inu, holiwe sawa, subi harumwa djahazi, mwana mali tereri. Eka ngudjo hudja abadilihe zila fikira rakanazo ndasi ne mwananyasi apvaha inu, yazire ho dungoni mwa uhura, apvo ndo pvahanu lo mwarabayi. Sha eka, insha Allah, karidja mwitshililiya. Haina namna toko henda rimzingara, kapvala hugori wakili, pvala raisi hauhurumu, sha pvala mani ya huruma, ndapvo ridjoka hwimiliya, yano hata mkanga toka hwimiliya, apvo nge bilioni tsimrentsi. Nekare wasulo pvahanu yapvo, karidja mwipuliliya, kamdja mwipuliliya, imwananyasi ngudjo waswili. Pvahe yaelewe ya ukaya, ngena bavu ikao ngilo dziro, e technique ya affaires étrangères, ngelindiwao na politique yandziwao Hamahame, izo ndrongoo mbili tafauti, mwana mali tereri. Yatsende hamba ye technique ya affaires étrangères, halala hasiuha ne politique alindwao niyo, beka hashindi hawaswili yapvo, ngudjo waswili. Mwana mani one question yahaho, ngamdjo hamba, mada hamba ni djimbo la Américaine, ngamdjo hamba oui. Ewa. Hwamba djimbo la Américaine. Na namna wauzisa, mwana ma. Mwana mali tereri. Samahani, tsika namna précision. Na, izo ndrongoo zinu zidungura zo mwando hata wakati mzee yakao coordinateur. Epvanu ihazi yahe coordination usoni mwa ministre des Affaires étrangères hindri, harumwa libavu la Mahame. Oh, ngamdjo modifier mbapvi, ani tsike ministre des Affaires étrangères. Neke nde autorité ya balale ba. Ministre des Affaires étrangères. Le coordination yahangu? Ouais. Le ministre des Affaires étrangères. Le ministre des Affaires étrangères. Mimi, amdjo. Parce que saka waka élisewa, ye message ika he namna iyo. Non. Donc, épauler, wadjo hunikwa ishabaha. Non. Nde hazi yahe coordination, je dis bien. Non. Nde hazi yahe coordination na ministre des Affaires étrangères, Erno Shafia. Oh, ok, ministre hele dzina anikiwalo, sha pvo kutsuka nde ze hazi zahangu na affaires étrangères yahahe. Mimi ngamina urumwa wahe politique générale yahe parti ya CRC, ikao ndo natsungulwa nibaliye politique yahao, harimwa bavu ya Hamahame. Izo nyirumwa. Leo wadja haina autorité ikao ndo udjihundru harimwa bavu. Summa Hamahame, summa ndeze région 14, zilo harimwa Ngazidja ikao ngwasina coordination 14, haina mndru yapvo reka hundru bahati ngena ministre hao, reka ngena directeur hao, haina autorité, djoka nge harimwa bavu, yapvo ngamina nyirumwa zahangu, ne politique yahangu, harimwa zina nyirumwa zahe parti, nabidi nizifanye, ndami ne mwanama ikao ndo anike politique générale ya daula. Ifanye. Parce que techniquement, ntsina ngamndru ikao ntsinizo. Ikao nge bidi ye mafu ya upvira, nidje pvanu fulani, ilo nizo ndaye. Cela veut dire coordination ngiyo pvadzima. Monsieur le coordinateur. Non. Et coordination ngiyo pvadzima. Ngiyo pvadzima. Ngiyo pvadzima. C'est le seul. Marahaba kwezi. Marahaba mendji. Abu kwezi. Marahaba mendji wananyasi wahe coordination ya Hamahame. Non. Neze fikira pvoka ombe fikira zazo pvanu. Apvo pvahasi wahandjume, naam, ngarindo rakentsi matso, naam, rindo mwangaliani, inshallah, na mtungani, naam, haukaya mridjibu pvanu. Na udore sheleziza. Mridjibu pvanu ya ukaya e coordination nganyi pvadzima. Ngasi pvadzima. Mridjibu pvanu. Ewa. Usoni mwa watrangazadji, mwana ma Nono, naam, monsieur le consultant, mwana ma Alpha, naam, wazi confirme pvanu ke coordination, ngwao pvadzima. Ngwao pvadzima. Ne waziri waka wa yantsi wale. Marahaba mendji. Ngasi yapvo sha pvange neza, ngasi neza tu. Watukufu wandzani mkodunga. Quality sound. Ok. Bali bala yetsi mjinga ya. Réaction à chaud. Assalamu alaikum. mdungao, hazontsi pia, mlio pvondze na hundani, eza kahambwa bese mwishiya ina mna coordinateur, yaka ya pvala, yaka mbenufu haku, mwishiye masuala ya kwezi wa pvala, sha le suala ikao lidja ha mwiso, ladja na zuki watru, ikao journaliste mdzima kosi, miongoni mwa journaliste kosi uwaamini, harumwa yentsi inu, Ali Tamu, hoziso kana coordination, haule bavu kamili ngasi pvadzima na waziri mleo mwa mahame, rizamba ndro, ya ukana, e waziri mdjana, rika pvadzima ndasi naye, e waziri mdjuzi, rika pvadzima ndasi naye, lewe waziri, ikao hapvehwa, Mohamed Shanfiu, ikao hanikwe affaires étrangères, ikao wo diplomate mhuu wahe ntsi, ngasi pvadzima ndasi naye, si wana wa mahame he jimla yahatru, esa rimwambiyani ndo ka ze hazi, e waziri wo yazifanya harumwa le bavu, ngari makini, ngasi makini ukana, alhamdulillahi, le bavu lipvuwa ngayo, politiquement, maha djana yapvira, hudja pvaha, politiquement pvaha, rirambo ka kweli le bavu lipvuwa ngayo hakuu, ikao harengeza fikira zahe mazuki wahe wazee wahatru, watrende, hudja na pvaha, yengu apiye, hakuu hakuu. Na upvosha marahaba hakuu, he masuala ikao ndo yahadja, hasibabu hindrini, dalili ndahe madjeni. E furaha rilo nayo hakuu si wana wa Komori. Ya ukana e gouvernement yaha leo, ko mndru udjo kahudja yambo kana we mndru yafanya médecine, hapvehwa harumwa éducation, we mndru yafanya tsidjini, hapvehwa harumwa santé, sha haini mndru, daila yahambwa, donnez à César ce qui appartient à César. Haini mndru hanikiwe sho nde shahahe, hombini, e namna sha ladhimu. Esa rirambo ka haini mndru hapvehwa harumwa e domaine yahe. Apvo nyi wa Komori, si wa Komori hasontsi pia, narike makini riombe dua hakuu, ya ukana e gouvernement inu, ye renouveau ikao ivumbulwa, izo mhuu wahe daula yahabilu ke mazababi na mdje, ili mdji confirme, ili rizingare entsi, zisa e milango yesebulwa, ngarendao na siri we milia, mahususu, ngaredjezao ndo, si wana wa mahame, he jimlifu yahatru si wa mahame, e midji 21 djeli wa mahame, ngasi ho dingoni mwa waziri ikao hanikiwe politiki nkuu yahe mhuu wahe daula, nande ya affaires étrangères, Mohamed Shanfiu. Assalamu alaikum. Shukran.